Rozmowa w kuchni, scena numer 3, ujęcie 4. No cześć! Widziałam, że przyjechałeś dzisiaj do pracy nowym samochodem. Czyli ta rozmowa o podwyżkę się udała? Udała, wiesz. No przestań, powiedz jak to się robi. No jakoś sobie raz. No byłaś też ostatnio na wakacjach, coś dobrze dzisiaj wiedzie. Jaka? O czym rozmawiacie? Karola dostała podwyżkę! No co ty? Jak to? Ile? Pochwal się, no! No, sorry. Robi się czegoś od niej? Nie chcę nic powiedzieć. Jezus. Nie jest rodziną szefem. Na pewno.